Wokha district laga Bhandari subdivision te thakia ekta lo te PWD department laga office bishi sal age pra authorities khan na thaki kena bon hoina ase, aro PWD office bon thakia pra public khan bishi dukh pai thakia Hornbill TV pra visit kuria homoi CSOs khan pra janai dishe. Nagaland government pra etu office te manu appoint kuri kena ase, hoilebi employees khan laga irresponsibility nimite public khan afsus janaishe aro concerned authority ke etu laga opor te sai dibole request kurishe. Etia moi khan laga reporter Deep Saikia lote detail report sabo. Hornbill TV present ase Bhandari subdivision laga another ekta public property moikhan kobo aru government property ekta kuntu public laga tax pora government khan office khan run kore aru everything itu dormoha hobi, salary hobi aru another kam khan tu public laga tax porai kore koi kene moikhan jane. But aji ekta afsos pora moikhan ekta apni khan ke television screen te dekhai ase, itu tu kunuba manu laga ghor nisna dikhibo, hoilebi signboard bisari pa nai. Jana hisab te yate hudi kene janise, itu tu PWD office ase, PWD SDO office te moikhan etia khara ase. Apuni camera screen te dikhi ase, yate office khula ase na bond ase na ki ase, public khan pora kobo. Ekta tala mari kene ase, aru etu tala tu ek din dui din laga nohoi, sal sal ase. Sal sal pora yate sub division laga ekta PWD office. Manu chutu mutu kiba ekta hoile bi PWD laga kuntu department ase, etu kuribole Wokha jabo lagibo, nohole Kohima jabo lagibo. Aru eneka etia manu khan yate saman rakhi kene ekta store room nisna banai kene ase. Aru ghor tu sabo jaise kole, eneka aste aste use nokora pora bishi din eneka lasting nokoribo, eneka ajikali bhanga bhangi shuru hoi ase. To moikhan public, local public khan keneka etu suffer kuri ase, ki dekhi ase, ground reality hudi sabo. Aji kiman sal pora apuni khan eneka dekhi ase, PWD laga office ase koi kene huni paise, aji tak bi manu aha dekhise ne dekha nai? Aru yate chutu mutu kam hoile bi apuni khan keneka suffer kuri ase? Etu office tu kiman sal hoise, Bhagwan he jane. Titya etu office tu sabi, kiman sal hoise. Etu department khan laga bi golti ase, hoile bi asol tu kiman manu MLA minister kuri kena ahise, tai khan lagai golti. Etu nimite etia kuntu MLA ele kuri kena rakhise ase, tai morom kuri kena hetu khan bhal ke sai dibi bile janai di ase. Apuni khan kiman sal hoise minimum? Apuni ene ekta to jani thakibo, apuni bi iman ekjon da senior manu ase. Ami yate thaka to 32 years hoise. Titya ami yate aha logo time pora eneka ase. Eneka ase. Subdivision laga office eneka? Eneka ase. Acha. Kun bi aha nedekhe yate? Nedekhe. Aru moikhan koa laga kotha nohoi. Sir khan pora koa ase 32 years hoise. Ekta kotha kuntu kobole moikhan speech nai. Government property ase, government laga yate PWD tu kiman ekta dangor department ase Nagaland te. Olop din agete moikhan other district laga bi dekhaisile, same condition yate thakise. Infrastructure te kobole rasta nai. Aru main tu eneka tala tu eneka bishi bhag jaga te etia bon dekhibo. Aru sal sal pora enekai thaki ase koi kene jani ase. To moikhan logote sir khan bi ase, first hudi sabo. Keneka apuni khan laga reaction hobo? Sub division laga office aru etu condition. Hornbill TV, thank you so much. Yate Bhandari sub division te, etia amar LA Hoho, Bhandari Town Student Union, Lotha Hoho, etu Hornbill TV logote office khan sai ase. Etu oldest senior most sub division Bhandari te, etia Road and Bridge PWD laga office tu enukai thakise, tala mari kena thaki ase. Etu staff kom se kom 30, 40 thakibo, kintu manu nai, chowkidar bi nai, officer bi nai, SDO bi nai, HA bi nai, LD bi nai, kunu nai. Etu public khan tu kot jabo? Etia yi na Kohima te chief engineer te jabo na kot te jabo? Etu pura public grievances bishi ase, tok sok bishi ase. Ko jaga te ki kam koribo, ki jaga te kam nai, etu eku hota hoti nai. Eneka Langpang thaki ase, Bhandari sub division laga manu bishi tok kuri na thaki ase. Etu department te etu tu aro politician, government khan immediate action loi kena etu ghor bi, staff bi strengthening korile bhal hobo koi kena Civil Society Bhandari Town para jonai ase. Aru etu etia summer season ase, anytime any jaga te ki ki landslide hobi eneka koi PWD laga kunkhan kam ase, rasta beya hobo pare, culvert bhangi jabo pare, etu khan hoise koile apni khan kot jabo? Etu kobole manu khan nai, in charge khan nai, SDO nai, officer nai, kono staff nai, kon ki kobo? Tinike rasta bi bhanga, eku nai, sob road, etu rasta khan nathaka nimite ama khan public khan toh bishi dukh kurina thaki ase. Hoi. Aru koa nisina etia yate chutu mutu ekta problem hole bi in charge bi nai, eku nai. Matlab sob jaga pora rasta tu bon ase. Aru moi logote madam khan bi ase. To madam, keneka kobo ekta sub division aru ekta shameful kotha kobo mokhan. Eneka sal sal bon ase. Ami laga naam Hoyani, Bhandari Town LY Hoho President. Etu tu PWD laga office ase. Duijon manu para koise ki etu ami khan laga PWD office Bhandari sub division te 30, 40 years hoise. Hoile bi SDO nai, staff khan nai. Staff khan sob ase, tangkha khai ase, pay khai ase. Hoile bi tai khan ahi kena nathake. Etu para ghor khan eneka hoi ase. Aru etu office tu pani rakha laga etu store nishina jama hoise. Etu tu kun laga galti ase koile, public laga galti nai, etu khan staff laga he galti ase. Etu para ki to chaise chaise, hoile bi age te to morom kori kena, ahi kena maintain korile aru sai dile bhal ase koi kena government logote Lotha Hoho, BDSU, LY Hoho para request kori ase. Thank you. Sob pora koa nisina age te ki hoise etu kun bi dhori thaka kotha nohoi. Etia change hobole time hoise. Notun legislator khan ke aru notun face khan kuntu assembly te jai kena ase, this kind of activities aru this kind of property khan save kora tu apni khan laga responsibility ase. Aji manu yate chutu mutu ki ki hoile bi Okha polabole ulai, Kohima polabole ulai. Property nathaka nohoi, employee nathaka nohoi, but ki karne, ki laga kotha karne aji eneka laga status pohonchise. Ekta bhabibole time hoise. Moi logote student union ase, lack of employee na ki ase najane. Aji 32 years minimum bon ase. Etu tu age te dukan pra elders khan pra koa nishina, etu bi ekdam important la office ase. Moi khan ki ki lene kam hoile bi yate pra naparise koile toh bishi bishi manu Okha Kohima ena te jai. Etu pra moi khan toh, moi khan la BDSU khan pra toh appeal kurile thaka toh, etu tu staff etu khan hoile bi tai khan pura ani kena etu bhal pra run kurile bhal hobo kena etu janai di ase. Etu office run kurile tu besi bhag facility yate pra pabo. Manu chutu mutu kam karne bi Okha Kohima jai ase. Etu pura ahi kena run kurise koile toh public bi dukh napabo. Etu pura ki ki la work hoile bi yate pra sob hoi jabo. Etu karne etu moi khan appeal kuri ase, jaldi etu khan department etu khan pra etu jaldi ahi kena etu bhal pra function kuri kena janai di ase. Aru koa nisna sob pora ekta request kuri ase ki bostu nathaka nohoi, sob ase, property ase, but lack of use pora aji ekta eneka status hoi ase. Near about 30 upor te yate employee ase jana hisab te. Etia to mokhan ahi kene chowkidar bi pa nai, eku pa nai, aru manu laga eneka Sintex khan, pipe khan rakhi kene store room banai ase. Etu to manu laga ghor hoise koile alag kotha, ekta public property aru public laga tax pora mokhan bar bar kobo, public laga tax pora government laga property run hoi. Aru public laga tax pora government laga manu khan, employee khan salary pai. Everything is depend on public tax. To sob saman public laga thakise koile public kile service napai? Itu question ase Government of Nagaland ke. Aru specially PWD department, one of the oldest subdivision ase Bhandari tu. Horu moru subdivision nohoi, sob pora purana ekta ase. Aru age te ki hoise itu tu sob chari di ase. Notun legislator khan ke, notun MLA kuntu yate assembly te jaise, sob ke ekta request kuri ase, sir, apuni khan ahise etia, itu khan jaga apuni khan save kora tu, apuni khan public karne bhabana kora tu time hoise. To Hornbill TV laga etu news sai ase koile concern authority khan request kori ase, as soon as possible public laga grievances etu Bhandari Town sub division pora keneka aji various organization khan ahi kene koise, takhan bi ekta request kori ase ki ekta chutu mutu kam hoile bi yate in charge hobi aru dusra kun bi nathaka pora tai khan dukh pai ase. To concern authority khan as soon as possible etu sai kene etu te bi ekta bhal status dibo aru mokhan bi ahi kene next time yate pora ekta bhal news telecast koribole paribo koi kene hope ase. Aru etia eneka ahi kene visit kora time te PWD office bi eneka ekta pathetic condition, abandoned condition aru ekjon bi employee nathaka ekta dekhi ase. Aru future te bi etu keneka etu sai kene ki ki hobo, keneka etu action jabo, etu piche te mokhan janabole paribo.